Welcome. At least, good morning, Motha. At least for the motorcycle should be. With all the so if nobody is there, have enough Bhai kamya paro, bhai nai jotono, simi jisuni bomba. Bhai kamya paro, bhai nai jotono. I was going to come there. Then he said, He's taking it from me. Kaidi, tung vaisa vaisu Phikgwi thangka. Kaitorno tung kaitoni bahai ke bono gosi nanango. Bahai ke bini kokma kaham pir nanango. Tini wansokma bai, tini kok bai, tini tongmung bai, tini koimung bai. So joto jara tung je Phikgwi thangka. Tini sumsok rokno gosi wi tabuk o wanama sing sate tuktuma kuthar. Barokma pandano pailana bagi tiar imlayana. Kuplaisa kaitorni thani. Te bagi tai o chini bororok je tongmani o chini mothani bororok Bisramganj parish ni under je tongmani chini o diocese Agartala diocese Catholic diocese of Agartala ni bisingo 21 parish tongo Bisramganj ungkha khorot kaisa o kaisa parish ni bisingo chung kubangma motharok tongo o mahai Rangmala tongo kaisa chini kaisa Motha o Motha chung tini snamkha tai o chikonsa girjano goro ceremony bagai bororok phai tongo to chung ashirbat khaika ang diocese ni bishop Wngui ang bo ro phaika bororok ni loge o chini poithani mari chung belai thongtogo ang bo chini bororok ni bagai ang bo bororok ni thani ang bo kubangna chung kaiton hamari bangkha so o hamari ni bagi kaitona paipola hambai or bishesh khai o naising mani mol o molo chung je Jisu Kristo ni achai mani salni je chung naising tongo chini bagi o mol guruttopurno ungkha tabuk chung already
tongthokma khlaiwi chini phainai achaimani salni bagi chung ready tongo chung o naisingo tongo kaitor chi je phaimani chung belai bini lamsok nai chini khao chini o Tripura haste o chini और बहुत तुबु फाइट तंगो हमजाकमा खाकचांगमा तो वो chung nango विशेष kai chini o bisi o kai to chungno je bororo koro je naimano jotono dini pipeline hamari bai khuplung thung ani koyo ani khakchangma norokni bagi ansaya hambai jotono. Hey, happy Christmas, Merry Christmas.